ua i inei i Niu Sila. Le suegatupe lea na. Oi lea ua i inei. A la o lea ou te vaavaai atu po o te fiu e mate po o fea tonu o Niu Sila lea i ai lea. I. Lea potopotoga a. Aku if we can have those photos. Lea. O tou silasila mai. Koe pau ai o tagata. Ma e la le aka lea i le la. O tou silasila mai i Samoa. Faapea ai Australia le ke le nei wa ke vai aku le la vonga ngele. Ai o te vai atu i le tamaiti faafafine le le tu mai i le pito i tua. Le kule kua. Ioe, lea, lea ua e vaai atu ai le lafilafi mai, ai le lafilafi a le, a, e vaai le nofo e nofo mai. E te iloa le nofo mai o ae. Le nofo a kāgaka. Leaga o le foi ua se taimi faamanusina le finagalo o le aiga Sa Pulotu i Falealili. O le foi ua matua, ioe, se taimi ona faailo laia o le, o le, o le, o le fogatia, matua faasa foi na toe faaaoga publicly. La foi la ave le tusi sa io i le, e le gata o, o le Ofisa o Fanua ma Suafa, ia o le a ave ma le tusi e taofia ai. Ua vaai tatou ua matua, ua ie nuu e ona le ia suafa. Ua galo ia te au na ua update ina le vaega lea i le vaiaso na tea nei. E ula nga ave ma se kusi o le au makafi, e aveese le makafi. Ae vaavaai tatou vaai i le mea la tupu i le ituaiga tagata faapea. Aumai le faasilasilaga a Sala. O le isi la vaega e fautuaina le paia o aiga, e tatau ona u le tou faasaga agai i le isi tagata o Fonotoe ma, ma le aualii omai i luga e faatalanoa. Tasi lena tagata ua ala ona a ave le tou faasalalauga faaletulafono e aumai i le Tulafono le taofiga, e oo foi la i le tagata na te faalagia, e aafia i le Tulafono leaga e mafai ona fai mea na. Lea la ua avatu faalauaitele leaga ua uma ona fesootai mai Suli ma Feoi e oo i le aiga Sa Pulotu i Falealili. Tulou la u le taua la i ai nisi e nofo faasaosao. O lea ua maea ona faailoa mai, na ave la i ai foi lau tuualalo. Pei lava foi ona aumai le faasilasilaga foi lea a le aiga Sa Sala, la foi ua toe avatu i ai le tuualalo. O le faataua ma le enforce ina, aua o tatou ia, na o le faasalalau loa. Ae manaia, a outou manaunau lava i le mea lea, leai e le faapea o le fautuaga na ave i ai leaga o la e tagisa mai po o le a le auala, tou te o sao lava e aumai le taofiga mai le Ofisa o Fanua ma Suafa. E tou te aumaia loa le pepa taofi mai i ina, faasalalau faalauaitele loa laia i so o se fale faasalalau, e oo lava i le tagata e fiafia e faalupe ma le tagata la e nofo faalupe mai, e aafia foi i lalo o le Tulafono, aua leaga ua i ai vaega faapena ua leva lava ona taoto i lalo o le Tulafono, sa na toe faalupe, sa na toe faalagi, sa na toe taua. Ia, a o lea la e te le iloa po o fea o i inei le lafilafi solo ai. Toe, toe aveifo lava le ata lea, let's have a look at that group photo. O le mafuaaga ua uma ona avatu le ata lea, la ia te ua. Na pau lava ia o tagata lea e i ai. Aukilagi. 18. Ioe. Ko ese le aumalaga. Ou te fai atu lau tala o, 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 o i, o foliga vaaia ia o le matua muamua. E oo ai i HRPP le i nei Aukilani, e mamā e o e kukū i le mea lea. Yes. Ia o ai, o ai le tagata valea tulou lava. O ai le tagata faavasivasi e toe alu pea e faakaasiga mai faapenei lana kūkū. Ma alu e saga lagolago pea ma keke'e pea o la ua faakaavavale fuafuaga a le Malo. Ia ai tagata o le aiga. Nisi o le aiga lea e leai. Atonu o le uiga lena o lata faamatalaga ta te fai atu ai, talofa e. Ia lea la ua na o le omai nofonofo faapenei o ta vaavaai atu i ai. Leai ma ni tamaloa tasi lava le tamaloa la le toe vaai atu la e tutu mai tua ma le isi le, alii, ai na o nai tinā ma le tamaitiiti faafafine lapoa lea le tu mai le autafa. 18 toese lau malaga e toalima aveese ma le lau faasalalau, lona uiga pe ko 10 11 tagata Niu Sila ai ni tagata o le aiga i inei. Talofa e. Ia, na ona avatu faapena. E ui o lea, ia, po o le a ea le tulaga ta te vaai ma le alofa. E le iloa po o se tupe o le case a Tuilaepa a lea e faataga faaaoga mai Faasaleleaga 2 e omai e sue. A lea e tou. Matou le iloa po o se tupe o le case a si toeaina la e faaalu i lenei taimi. Ia na, ua, e tele ana case la e faaalu.